Yo, mayang gabi lang sa inyo tanan. It's your boy, Tata Trunks, your Ilonggo virtual gamer. And akong balita sa mga sa inyo. Yeah, well, we're not gonna talk about mga new acquisitions ko, about sa retro gaming. It's more about sa channel ni, no? I've been, wala pa, dugay na ko wala ka let's play, no? It's been a while na, wayo ka hampang. Ang last kong hampang amo tong pap ay kad galaga. Pero now nag-decide ko sa self ko nga hatagan ko at least, maski once a week ko maka-upload sa mga ano ba titles ko. And ever since ang isa to nga last year, I think. No, it was last year around this time man, I think February or somewhere between summer times sa Pinas nga wala ko mapatapos, wala ko napadayon ako nga Battletoads, ako nga Crash Bandicoot. It's not because of ano no takaan ko, but it's just that nga sa pag-edit ko last time to nga natapos ko na tanan edit it took me 2 days nga para ma-finish edit and furnish and stuff, and then I was about to render it nga at least para ma-upload ko na sa YouTube. Good pila na shutdown ang program sa gina-edit ko and that ang lain pa kay wala ko ka-save halin sa puno gid, and amo na nga nag-discontinue ko hampang Battletoads ka Crash Bandicoot ka nadula ka na ako mag-ubra sa let's play. And no, it took me a really long time na magbalik naman pang let's play sa mga retro games. And yes, great news is though subong na nagbalik gana ako, nag-edit ako actually sa Battletoads, no, where I left off na finish ko na, upload ko lang, pero I think next week pa na siya i-upload. Pero of course, may surprise ako sa inyo sining weekend ma-upload ko Mega Man nga series, halin sa Mega Man 1, no, sa family computer or NES pakadto sa kung diin kita makalabot nga Mega Man series hopefully nga enjoy kamo kay makasupport kamo sa akon lantaw sa akon nga reaction, habang gampang ko, let's play ko nga session, stuff like that. And let me just tell you, bag-ulang gid, as in subong lang na human render akon nga Mega Man ging edit ko. Ay na siya actually subong, makita nyo di. Pwede ko na siya i-upload. So sa mga gusto makakita sa akong hampang sa Mega Man, i-upload ko tonight para sa inyo. 7 o'clock sa time nyo PM. No? So, tune in ka mo to the guy ka ma-appear siya. So, amo na in about 1 hour and a half, ma-watch nyo na ang bago ko nga series nga play ko or hampang ko. And Battletoads ma-continue ko next week. So kagabal kung ara kada ga listen sa ako nga video subong tapos ko ni yung Battletoads Jesus. And ang isa pa ang Crash Bandicoot 1 o tapuson ko man, no? So yeah, hallelujah, balik na si Thunder Trunks hampang sa mga old school games naman. Amo na ni guys, quick update ko sa inyo. So hope you guys are doing well there. Halong gid kamo sa coronavirus. Damo ko basa or na read nga news about regarding it. Mas worse pa na sa SARS kay ang kadamoon subong nga death toll sa China sobra pa sa SARS ng 2003 nga death toll, and it's still sige pa siya
escalate ang casualties, ang deaths sa isa sakit na. And amo na halong gid kamo da, wear gid kamo mask, magwa kamo as much as possible till if ever may kontak kamo sa mga nga tao da, hugas gid kamo and stuff. As much as possible maghalong kita sa health ta, no? Di lang kamo anay magwa-gwa gid or makadto sa mga crowded places, kay you never know, basi isada guro may ara sang guro sang coronavirus na, no? So mga guys, I'll see you guys later sa akong Let's Play sa Mega Man, and iban ko ba yung series nga Let's Plays nga hampang ko na. So I'm really excited and thrilled to be back doing my Let's Play. So this is your boy Thunder Trunks, your retro gamer, and see you in a while. Bye.